Tu débutes. It's your motherfucking boy, Rood M Onorab. Yo. Yeah, but Parfois massacre sur toute l'année de 16 pas. Aïe si t'es venu assister marchand richesse pas. Oui la veille la bouteille veille au tout de c'est sympa. Le pas qui parle le souvenir de toi c'est sympa. Belle non mais le voici la folle là il faut que me ne vous allez me passer pas car vous dites tout à manger mais on va pas pour cailler plus mais me le tu chantes de fait le de ma balle au cap ça cap pour le tout là tu Rood M fait des kills tu pas fait que je te connais c'est Rood M qui cherche nous sorti au tas manger dommage me passe au Bouddha et pour moi le podcast a fait si yo pour le Bouddha pas que aucun tu fais deux stacks à pour Hiroshima qu'à faire moi yo pas le photo parce que yo pour dans sac schéma pour flow pour pas toi pour voir ce qui n'est que c'est ça pas qu'à dire qu'il faut pas dire mal de comme les que pas toujours laisse comme ça quand j'ai le peuple de je prends mettez pression pour me le tu comprends pas qu'à faire ça parce que vous le faites comme ça que la gueule de cette de fleur Tu débutes. Ça là yo pour aller. C'est moi qui pour le remplacer. Rood M Onorab là.